Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaidoke sapwellimar V6H Radio en Pohnpei, me kin ketiket tungoal ni sang Dolonier Kousapw Doaropwe Pwenet, Pohnpei State, FSM. Maing ko, sapwellimatail prokram en liki me pidada kaselehlie kapw, me iei iakiu me CIP wiewiawi nan wihk wet, imwseklahr pwongpwong wet. Eri iei met me kairalahr sapwellimatail prokram en soutik wet. Minit 8 sipelelahr kuloak 12. I men patohwan koapworopworki me kupwur kan pil idarenkilahr sapwellimatail prokram en soutik wet, daulialahr ansoun kommoaldi. Station wet kin kommoaldi kuloak 10, ahpw pwehki prokram en liki, met kitail pil lelehr kuloak 12 minit 9 dauli. Eri maing ko, mwohn kommoaldi en sapwellimar V6H Radio pwongpwong wet, kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure pwe I en kak tungoal en keid ansou mwahu kiset oh wiliandi board members kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Commissioner en V6H Radio, Mister Peterson Sam, sapwellime ah tungoal management team, staff, oh kiht tohndoadoahk kan en V6H Radio, oh patohwan wia sakaradahn kaping kalahngan. Maing ko, at kaping kalahngan mwuledek pahn kupwuren Samatail Koht ieias, pwehki sapwellimar kupwur re soulap, kupwur sapeng ko, kupwur limpoak, kalahngan, malipilip, ketin kolokolehng kitail sapwellimar esingek en mour. Oh kitail pil, maing ko, kanadier de pil kaimwiseklahr pil ehu rahn en broadcast. A pil ni ansowohte I men patohwan wia tungoal kaping kalahngan pahn kupwuren koaros pwehki sapwellimamwail ansou, sapwellimamwail kupwuren utuht oh sapwellimamwail kaweid kan me kin sansalong kiht. I pil men patohwan wiliandi kiht koaros oh patohwan luke kupwur koaros. Maing ko, kumwail ketin pil kupwur kalahngan oh pil sapahlih sapwellimar V6H Radio menseng en lakapw sang kuloak 6 patohla ong nan prokram akan me pahn pil kin kaunopada ong kupwur akan. Maing ko, wasa kan me kin sohte itar sapahl irail pwek tipwu de pil kin omwihdo nan at tungoal pwukan pahda kupwur akan. Ari ketin oh koaros kupwur kalahngan oh kaitarala pwe pwuraki me se pwapwa. Oh ngehi Benjamin George de BT en Sakasakarop Pohnpei me pil patohwan tungoal en ketier ansou mwahu rahnwet pwehn pahkihda kupwur akan audepen sapwellimar atail tungoal prokram en rahnwet. Iangahki iengei kan Jefensky Fritz, Johnny, Winslin Alphonse, Irene, oh pil isingei kan me pwukoakidahr prokram en liki en rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie maing ko. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei ellingen Pohnpei V68. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V68 wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V68 Facebook live feed, nan V68 YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei V68, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V68 is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V68 Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worldly new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen en limatail pei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn iouopen mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. saut eleuro, sapweniki Pohnpei sokosokoneo, rongeiki parier pohn imadau, rongeiki par pahn kokosen mweio, mwehki eweki eri sohkelekelo, mwein saut eleuro lower par. Mwein saut eleuro lower par oh re kautokehier soukaunpwulo, re ahpw tarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarkio, pwokipwokidahte sohkelekelo, re ahpw saladakier lokolokaiaho, Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaladek. Ede kahkihsang kahkihong ared pahna, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahnok pwungier soanamweidek sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile ie. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei, lingan en sapwellime. Scene 1, take 2. Mark. Let's work together to keep Pohnpei clean and safe, practicing the four R's, refuse, reuse, reduce, and recycle, is an effective way to keep our environment safe and sustainable. The Office of EPA is advising the public to join us and take pledge to commit 30 days of reducing the use of single-use plastics and disposable items. We must choose to refuse single-use every day and be aware that reusable alternatives are everywhere. This message has been prepared by the Office of Environmental Protection Agency and brought to you by V6H radio station. If you have any questions, please call telephone number 320-1780. Thank you. Kitail ehupene kolokol mwakelekel en sapwellimatail Pohnpei ni atail pahn doadoahngki de kaiahnehkin kitail doadoahngki lepin lokaia pwukat me iei four R's: refuse, reduce, reuse, oh recycle. Me wehwehki ke kak nda de patohwan soh ong kitseli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Katikala kitseli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Kitail en kak pil ehu doadoahngki dahme kak wia kamwahu ong kitail oh kolokol mwakelekel, de kak en onehda wiepe pwukat me pahn inenen sewesehda mwakelekel en kak poatopoat pei wet. Ohpis en EPA men kapehsehiong wehi pokon kitail en ehupene oh kaiahnehkin emenemen kitail nan inou ehu me pidada katikala doadoahngki plastik de soahng teikan me pahn kak kasamnehla pei wet erein rahn 30 de sounpwong ehu. Kitail en kak doadoahngki dipwisou kan me pahn kak sewese katikala atail doadoahngki plastik oh kesempwalki oh lirohroh sapwellimatail pei wet ong momour en rahnwet oh lakapw. Mehn kapehse wet kaunopadahsang ohpis en Pohnpei Environmental Protection Agency oh peipeiwei sang V6H Radio. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-1780. Kalahngan. Sang tepin pwong ei tuhwong uhk. Kese. Komw mwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wie tohtohlahr nan wehin Pohnpei, komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong me mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempa roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeirwei sang V6AH Radio. katekatepeiong ie. Pwe pein ahmw pilipil mehn, omw pilipil me ke pilada, ken wie lokolongki ni eseli, ahi ahmw pahn nsensuwed mwahu oh wie pereperen, a ken ek wie lokolok. poakohng ie nan rahn koaros. Ngehno kat nei kin ketiwo, e sohte kin katapanki, e kin nantihong eteie kin nsenamwahu nan rahn koaros. Well, audehna kin poakohng ie, sohte mweidohng ie en kin nsensuwedla. E kin wadekohng ie Pwuhk Sarawi, panapanawihkin ie duwen mour me pwung. Panapanawihkin ie duwen mour me pwung. Well, audehna kin poakohng ie, sohte mweidohng ie en kin nsensuwedla. E kin wadekohng ie Pwuhk Sarawi, panapanawihkin ie duwen mour me pwung. Panapanawihkin ie duwen mour me pwung. Well, audehna kin poakohng ie, sohte mweidohng ie en kin nsensuwedla. E kin wadekohng ie Pwuhk Sarawi, panapanawihkin ie duwen mour me pwung. Panapanawihkin ie mour me pwung. Panapanawihkin ie. Panapanawihkin ie mour me pwung. soangen mwahu ong ie, ni ahi kelehkele. Pwe I rong ar kin koasoia me dene keiong emen tohrohr. Komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me kopokop de asi? Ih me kahrehda kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. keieuki. Emenemen ni weremwen. Wehke me nan meeting. Sang ni meeting. Ia pehm nemenemen sohpeilki wet. Kedepe wiepen kesin kemeiki wereie. Oh, ia lel noumw kesiken. Kedepe pwurupwurur. Kede kalawada. Wehte oh peki pasosohseiken. Oh, ma mie me kediar, a ke kasikihdo. Ehu me keden pwarohng, eni wie mwediken. Weie, kangiloko seulamweki. Oh, ma mie me kediar, a ke kasikihdo. Ehu me keden pwarohng, eni wie mwediken. Weie, kangiloko seulamweki. Kedepe wiepen sasimiki wereie. Oh, wingi perenie. Katekin iesele. Kukumen soiu. Ewe kasikasohte. Wehte tungoale oh ni meleilei. Kesepwei wie sohpeilki weremwen. Oh, soangen eiouki. Nemenemen ni weremwen. Wehke me nan meeting. Sang ni meeting. Ia pehm nemenemen sohpeilki wet. Kedepe wiepen kesin kemeiki wereie. Oh, ale noumw kesiken. Kedepe pwurupwurur. Kede kalawada. Wehte oh peki pasosohseiken. Oh, ma mie me kediar, a ke kasikihdo. Ehu me keden pwarohng, eni wie mwediken. Weie, kangiloko seulamweki. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn sohla kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me koasoandi soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Sam, Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Sohte wadek sang. Eni me Ngehi peki ma. Se Ponape. Se kohdohng pwe se pahn remwei. Se kohsang Pohnpei, lap se kohdohng Ponape. Se kohdohng pwe se pahn remwei. Se kohdohng pwe se pahn mwamwei. Se kohdohng. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. kasikihdo. Marain en ketipin dakedo, dakerie. Marain en ketipin, marain en omwi, me lingaling ong ie, ie. Me ketang oh keruk sang ie, I kamwei mehkot keper. I tohrengki ahi luhsang, ahpw mehlel oh seniawi. Me tepwel pwe I mie nanleng, keisang ei mwohni pwoh. I leho peisang pohn seniawi nan, is calling me back home, is calling me back home. Mehla me mengei pwe mie me kin sengisengki. Pwe werei tepweli pwe I lekidekila. Mehla me mengei pwe mie me kin sengisengki. Pwe werei tepweli pwe I lekidekila. Oh a limpoak e kin pweipweida, I ale uhk adahte rahn teikan. Pwurodo kemeiehla, koweri keseiehla. Pwurodo kemeiehla, koweri lakediehla. Sapwen aramas oh mese, mese ni pweipwei. Dau, dau ni tuhke imwo, mesen aramas I mengete. Pwehki ahi men tuhwong uhk koakoasoia nan ipwongatail. Ira soangen pil men pwoati pwilipwili sang ipwong nahna. Tangatang nan sapwen aramas oh mese, mese ni pweipwei. Dau, dau ni tuhke imwo, mesen aramas I mengete. Pwehki ahi men tuhwong uhk koakoasoia nan ipwongatail. Sweet memory. Sweet memory. Sweet, sweet memory of you. Sweet memory. Sweet memory. Sweet, sweet memory of you. Ira soangen pil men pwoati pwilipwili sang ipwong nahna. Tangatang nan sapwen aramas oh mese, mese ni pweipwei. Dau, dau ni tuhke imwo, mesen aramas I mengete. Pwehki ahi men tuhwong uhk koakoasoia nan ipwongatail. Pwehki ahi men tuhwong uhk koakoasoia nan ipwongatail. Nan ansou wet nan wehwe wet, I seni reh, iei rongala rong inenen inengieng. Nan ansou wet nan wehwe wet, I seni reh, iei rongala rong inenen inengieng. Wia Esingek nan ei apwal. Laloido sengiseng, mie nan kapehdi, pwehki mehla me kerendohng were ie. kak mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Peren Kaloaladek! Kaloaleng! Kaloalapwal! Pweikerdi! Sokosok! Pwehki! Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei ellingen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang Delenier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki watt nan FM megahertz 88.3, me kehlailki watt 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delenier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC cable TV channel 22. iang oh menseng kaselehlie. Mwohn ei patohwan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, wahu pahn kupwuren Enilepsimatail Koht oh kaping pwehki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail, kitail pwukoahdier me irail menseng kapw en rahnwet. Keieu pwehn ei pohn erekiso pwon, Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr liken, nahnlek oh nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriau Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohrohr unsek. Sapwellimahr Sounpar Saint Celestine, me patohwan pahkada program en ansou kiset, oh patohwan iang Board of Directors, Commissioner oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan luke record koaros ong nan broadcast en rahnwet. Rahn kaunop, July 19, pahr 2025, nan ehu mehlel kilohertz 1449, nan pairen broadcast awa 16 sang kuloak 6 nimenseng kuloak 10 ni soutik, FM megahertz 98.3, nan V6AH YouTube, Facebook live feed, nan FSMTC cable TV channel 22, oh pil iang sapwellimahr V6AH website me v6ah.com. Nan irair en awa 24. Sapwellimatail program akan kin patohda rahn koaros oh kin tepda program en kapwursou sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 2 mwurin sawas. Program kapwursou sang kuloak 2 mwurin sawas lel kuloak 10 ni soutik. Program pwungusou sang kuloak 10 ni soutik lel kuloak 6 nimenseng. Iang oh ei tungoal elep lepin sapwellime. Kitail ketin tepida sapwellimatail program rahnwet, mahsen en Koht. Oh me pahn sansal sang nan pwuken kaweid en Madiu irelaud 12, iretikitik 1 lel 8. Me mahsanih, rahnen Sahpat ehu, Sises ahpw ketin weidala nan mwoatin weid kei. Sapwellime tohnpadahk ko nan ar kin mwengadahr, re ahpw doulongala, sapwellime, re ahpw dolungada wahn weid kei oh kangkang kohla. Parisi kei lao kilangada met, re ahpw patohwanohng Sises, Maing, komw mahsanih pwe sapwellimomwi tohnpadahk kan wiewia mehkot me atail kosonnedo keinapwih en wiawi rahnen Sahpat. A Sises ketin sapeng irail, mahsanih, Kumwail sohte kin wadek dahme Depit wiadahro, ansou me ih oh iangahki ko kereniong mehkihla ar duhpek. Ansou me ih oh iangahki kereniong mehkihla ar duhpeklahro, duwen eh pedolong nan tehnpas en Koht, ih oh iangahki ko ahpw sakanla lopwon en pilawa sarawi ko, me me keinapwihsang ih oh irail me sakan pwe samworo Koht me mweimweiong en kin sakan. De kumwail pil sohte kin wadek nan kosonned en Moses duwen samworo kan en tehnpas sarawio ar kin kauwehla kosonned en Sahpat ni ar kin doadoahk rahnen Sahpat koaros. Re ahpw sohte kin wiahkihda dihp. Kumwail en ese me, kumwail en ese pwe mie Kumwail en ese pwe mie met emen me lapalahsang tehnpas sarawi. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, I sohte kin anahne meirong en mahn pwe kadek oh kalahngan. Eri ma kumwail uhdahn wehwehki mouren mahsen pwoatet, kumwail sohte pahn kin kadeikada me mwakelekel kan. Pwe Nein Aramas me pil Kaunpen Sapad. Iei met mahsen en Koht. Menseng kaselehlie, Maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohn deke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohn deke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn mwengemwenge kan koaros, irail kan me mwengemwenge government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government. I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk oh mwengemwengen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan, Maing Samat Koht, koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesnes kan, tengetengen weren nansapw pohn iala kan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros, Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen, Maing Sahm, me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohn deke wet kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me en sansalki, Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Se pil patohwan luklukehngete mwomwohdiso teikan me inengieng wak sawaskihda me pid kapakap en menseng kan. Komw ketido patohdo V6H Town Curling, de komw kak keneker nempehn delepwohn 320-2296, de 320-2199. Maing ko, kitail pahn ketin pepehswei nan sapwellimatail prokram kamwaite ong ni leng kou en kaping sarawi kan. Station pwehn iang sang koaros kupwuren Kauno. Ih me kadikadahla oh sampah. Ketikihong audepe koaros. Mehlelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong. Pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong Sinar V6 Production, introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kichi Boy. Kolokol pwe de koronla. Kiht koaros me pwihki isiakan duwe mwahu pahn pwuroa weisang kiht, wehwehn mwahu mehla. Kommoal, kommoal, die mwoalen. Iei keipweni pohn erekiso nan pwutak Pikiniap, Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken Sokehs. Isonahnken Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi Isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni imwin wasa lapalap, oh ken wet wet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpeiwe wenengieng nan peikongin pahmwo tohelipin. Ei ni aro aden kupwur, ni limeikitsang nan mwein kaso, oh malahlen pwuki. Ei, sohpei. Re ketin kupwure wahu pet, pwilisang ni limako. Kolonia sohpeidi ni limar wehio. Wehio wehin pwapwale ni limar iei kapwukohn wehi. At pahpa kelingapen wehi. Limehda kasohre kupwur. Menin kairoir iei sohpeidi. Kalipwe, kalipwe, Thank you. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kak pweida oh komwkomweid sang sapwellimomwi V6H Radio, nan Pohnpei, me ih okolokon en sapwellimatail station ansou kiset, minit 18 mwohn kuloak 8, minit 42, sipereloar kuloak 7. Kaselehlie. No money, no honey, I need some money to buy me a Mary Mary honey. Such a banga way, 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 such a nice morning, such a me anane, yo. But no money, no honey, I need some money to buy me a Mary Mary honey. Such a banga way, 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 such a nice morning, such a me anane, yo. kitail mehn Pohnpei, kitail koaros mehn Pacific. Mendahte ma tohn ewe, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kehrada. Konehng pasarengki pwukoa kesempwal wet. Wia pat nan Congress, Dahkot, Jimiko, ia wehwehn TMCO, ia mwurin Jimiko. Kaidehn pein neitail mwohni me irail anahnehda. Dahkumwail mweikihong irail, ihs me sapwung? Dahme sapwung, mie me sapwung, mie me kotudahn sapwung. Kahrehda peikasal nan Pohnpei. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwet. Mweikihong wehko dien mwuhr akan. En soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei, kitail koaros mehn Pacific. Mendahte ma tohn ewe, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kehrada. Nan pasarengki pwukoa kesempwal wet. Mendahte ma ke tohn ewe, kalahngan oh sewese pah. Utungada oh usada, weliepe mwahu. Ong Congress en wia weliepe likilik. Ong komwi oh ngehi. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwet. Mweikihong wehko dien mwuhr akan. En soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei, kitail koaros mehn Pacific. Mendahte ma tohn ewe, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kehrada. Konehng pasarengki pwukoa kesempwal wet. Yes, sir. special dedication. It's going out to our listeners out there. Number ehu, eri kaping seri kan Roy Obi, Lord, Lisa, Sian, Kelly, Honorary, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Sengoron, Kalwa Tipo. Alright. So fast, enter, iwi, mi, mi, sa, kili, kila, seli, me, masa, wow. Ahpw nan, comment number one. Sang south and north, east and west, uhdahn de parts to do. So far ngete, iwi, mi, mi, sa, kili, kilang, seli, me, masa, wow. Baka, baka. and gentlemen, I give you V6 Productions. We got your boy Rude Boy, Ray Steven, and Gut. Tell him Gut. Hey. Ma sarosier rasehng ke pahn pwurehng wia. Ira sarosier, ira pahn sohte pwurehng wia. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada oh komw kapwaiada sang sapwellimomwi V6H Radio nan en Pohnpei. Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station en soukiset minit 8 pelehr kuloak 9. Kitail ketin kamweitkihla Kitail ketin kamweitkihla nan kaun Pohnpei kesilen me patohwan pweiasada sang pwihn ko kiti Solid Value, peipei wahu kupwuramwail kan sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Honolulu, Hawaii, USA. Idawehn Marshall Islands, I sok iak, I sok seli roko saine I mese, mese mwahsen. Ko saine I mese mwahsen. Kalakilien wehin Kiti. Re wadawad kilin samwahu Pohnpei State. Re masamwahu, re paliwaramwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe irail. Kalakilien wehin Kiti. Re wadawad kilin samwahu Pohnpei State. Re masamwahu, re paliwaramwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe irail. Seiloak seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii, USA. I dohlahla Marshall Islands, I sokiap, I sok seli mwahl rukusai. Thank you. Kaselel, se kin kalakalahki, serihn kititian kapwaiada ahi wewein kitiki, welingano kaselel. Wein kiti welingan kaselel, se kin kalakalahki, serihn kititian kapwaiada ahi wewein kitiki, welingano kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my friend. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Ni ei sap kaselel nan Pohnpei, ni ei soisoiloak seli, konohlohng wein Kiti, yeah. Sapweiuwen e sap kaselel, oh, towe kan masamwahu. Now go back to Wene. We welcome you, we say, kaselel ie mai. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. We love you, people, Lord. Hey. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. Go back to Wene. We love you, people, Lord. pil lingan. Mendahte kaiahne kin ie waremwenio, malal masarang, lal masarang. Ngehi kalapwukala nan limpoak wet. Mori, mori. Nan ohlomw weidong pwihn, siala. peila. Pwoni mutieila pwe ren tonak mwangas. Eri ma soh, tamataman ie oh nan omwi saledek. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonolo much better than you. Kolonia, sapwisi wedi ewo, wedi rani wande, in koko selio, kaso pwati peila, pwoni mutieila, pwe ren wie mwangas. Mihmi nan Nonolo me mwahu sango. Kolonia, sapwisi wedi ewo, wedi rani wande, in koko selio, ma soh pwati peila, re pwoni mutieila, pwe ren tonak mwangas. Ke kin rong mwahu, kelele Kolonia news go down. Me dene ke wande, ke iangala sandadi pwe ken wie mwangas. Eri ma soh, tamataman ie oh nan omwi saledek. Eri ma soh, tamataman ie oh nan omwi saledek. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls back in Nonolo much better than you. So many girls back in Nonolo much better than you. Do something to rescue your sister. She's heading for more disaster. Look, she's sinking faster. Save my beautiful Pasifika. SOS Pasifika signaling. Can't you hear internationally calling? Hampered by this great global warming. Can you save her now? She's crying out with her children. Who's gonna rescue her? But when hopeless and badly driven, oh man, it is heart-stricken. My, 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 my island. now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty young thing with a high heel shoe drops to the floor, everybody's like, "Ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do." 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. V6 Production. It's a rude boy beat. Hey, we got your boy Rude Boy, Radar Steven, and D-Fang. What up? kahrehda ah message ni silun July o. Ma ke pahn wiahda ehu party ni pahieu, kitail pahn mih ni beach o. Kitail pahn pakolok, kakalakolok, kitail pahn lel mwokilok isu. Pahn mie piru, pahn mie maru, kitail iang kilang fireworks. Pwe mehlel aramas pil men tohn sang nan quarantine et, perenki ahi pahn pil iang kakalak ni party et, pwe mihmi tohn nan imw koasoapwung nan mwaial. I pahn lel nanpwungen aramas ngehi mwohmwi sahliel. I lel ni beach o, uhdahn I namenekihda, pwe serepein ko paliwar mwahu, mese mwahu, re bikini, I solahr me I mwomwen, soahsohlahte I pahn dahpwe mehlel. Oh, I sohpeila palimaun, re bikini, I pil sohpeila palimaun, re bikini, uhdahn re paliwar mwahu, re bikini, re bikini, pwe re bikini. Irail pwon ja bikini, re bikini. Sohte bikini. Bikini palimaun, bikini palimaun. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Bikini palimaun, bikini palimaun. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Irail koaros uhdahn I lelkihda. Soahsoahkihla lokaiahki Jamaica kinda. Oe, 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 oh. Re bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 oh. Bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 oh. Bikini. Oe, oe, oh. Dahme ouraman. Oh, I sohpeila palimaun, re bikini. I pil sohpeila palimaun, re bikini. Uhdahn re paliwar mwahu, re bikini, re bikini. Pwe re bikini. Irail pwon ja bikini, re bikini. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Oe, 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 oh. Re bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 oh. Bikini. Oe, oe, oh. Bikini. Oe, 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 oh. Mwahu, mese mwahu. Oe, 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 oh. Bikini. Oe, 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 oh. Bikini. Sohte me I kilangada, sohte bikini. It's the weekend, it's 12 p.m. Rongorong ache me kamain kale, kan soumwahu pwe flamo ben. Ahpw dah serepein serepein, ia iren sakau en pasto palien, style en karadara musumusuk. Wen nei men jeno jan kalek, mendahkihla me I pil mek, koword kasaresang ahi sakawe, ma pil sar menda pokowe. As long as I enjoy seeing you kakalek, e pwanana, e surakute, karaputate, karaputate, si, si, pwanana. pahn mamenek pwe serepein I ese me ke maing kahlek. Sansal ni ahmw kin wia mwisimwisikek. Serepein keido, mwisikekdo, keido kechakap nda soro. Step one, two, three, four. I ese me ke men nda some more, ahpw ke de worry. Pwe pwonget is our night, and we gon' party till we see the sunlight. I'ma take you home. Sohte ketiro, turn off your phone. Sohte rongorong ko, kataman ko. Hope to do this again, we can go, go, go. Ie mweredi, soangen sale mehlel udahn kin loalih. All these pretty little serepein got me saying, rude boy, ring ding-a-ling, ding, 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 ring ding-a-ling, ding, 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 yeah. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahsen HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Miguel, Miguel. kolokolok. Sohte kak ien lokasang uhk. Pwehki omw busy silent. Rasonge warosen. Saradahn pahn ketipinen. Nan omw kisin mwetuwel. Kos nan menlau peido. Wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Osapin akapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kin uhk. Oh I pil men kolokolok. Sohte kak ien lokasang uhk. Pwehki omw busy silent. Rasonge warosen. Saradahn pahn ketipinen. Nan omw kisin mwetuwel. Kos nan menlau peido. Wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Osapin akapw me kaselel. Soangen ahi kin lel kin uhk. Oh I pil men kolokolok. Sohte kak ien lokasang uhk. Pwehki omw busy silent. Rasonge warosen. Saradahn pahn ketipinen. Nan omw kisin mwetuwel. Kos nan menlau peido. Wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat? Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansoun neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliala wini ni pwung, e pahn sohte kak kadarohng nah seri mwahs wet nan irairen liseian de neitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. I sohte kin kilang soangen style en kalap me ke wia, ke mwisi mwisi ke kihdo wai, mwisi mwisi ke kihwei, ke kasarowia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. Kapwangnohpwen ke piripir style en kalap me ke wia. Koledi peiet koliedi ko kamwekid pwopwomen ke kamwekid Sohte kin kilang soangen style en kalek me ke wia ke mwisimwisi kekihdo ahi mwisimwisi kekihwei ke kasarowia kihdi soangen mwekid me ke wia. Kamwekid padiwen ke kamwekid iehda. I men I pahko me mihmi rehi. Wehi en nawitingki wehi wahn ahi pwuhno. Poake, poake, kihda wahliwe. Poake, poake, kihda wahliwe. Ma ke pahn mwosalisang ie, dahlen I woroiet pahn alipwedidi. Pwe sarawi kan kapwunode iala. Pwe sarawi kan kapwunode iala. Pwe aramas akan kin koasokoasoia oh kin kokouruhki paliwaraie. Pwe sohte poake kihda iala. Pwe sohte poake, poake iada. Rahn me ke mwosel weisang ie, dahlen I woroiet pil kiala kihdi. Pwe sarawi kan kapwunode iala. Pwe sarawi kan kapwunode iala. Komw mwahngih de patohwan me uhwong kosonned en Pohnpei, 126 en Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, aramas emen en kadarala likin Pohnpei, pwehl, takai, pihk oh rahr. Mehmen me kadierekda pahn seldi sohte reireisang sounpar 1 de pwain sohte tikitik sang tala 5 de kapataira. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Did you know that it's against the laws of Pohnpei, Title 26 of Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, to be transferred to a destination outside of the jurisdictional boundaries of the state of Pohnpei, surface and subsurface stone and rocks, marine sand and corals? Any person found in violation of this chapter of the Pohnpei Code shall be guilty of an offense against the state and shall be imprisoned for a period of time not to exceed 1 year, or fined not less than $50,000, or both such fine and imprisonment. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. All right. Komw mwahngih me wiepen iren koasoandi en HIV kin mwadang, kin apwal ni koneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soai sais de isapa? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Section 5, lepin yellow 171 en Pohnpei Code 61 me patoh nan kosonned lap en wehin Pohnpei, kainapwi de irehdi sihs nan Pohnpei. Mehmen me pahn kadierekda me kauwehla kosonned wet sang ni pein ah tungoal koasoandi en sihs de kapehse misihn de dipwisou keper pahn dipada oh pahn salikihdi uwen ansou sohte reireisang sounpar 5 de pahn pwukoahkihdi pwain uwen tala 500 de kapatapene. 61 Pohnpei Code Section 5-171, reckless burning. Every person who unlawfully and intentionally starts a fire or causes an explosion under the following circumstances shall be guilty of reckless burning, and upon conviction thereof shall be imprisoned for a period not more than 5 years, or fined not more than $5,000, or both such fine and imprisonment. Became infatuated with your whole appearance. So much you when I talk to you, you never hear it. So much lights on you, soon I make you happy. I love you in person, me that's the clearest. You know I'm busy, but not too busy for you. If I set the table, I always set it for two. If I light the candle, I'm trying to set the mood. And if I make a promise, I'm always seeing it through. Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadirekdahr ahneki mwahsen HIV me 18, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. young. Living in the soul, living in the soul. Ia pwe sehselo. Mwein ehu rahn sin men iren pahn lohkihso. Komw mwahngih me doadoahngki mehn parara de kondom oh loalopwoat ongete aramas emen wia mehn sewese irahdi mwahsen HIV? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Awi, awi, awi. One. Mesen kosonned nempe 71, PC 12, lain 105. Inapwi aramas en mi pahn litopwin sakau en wai, de mehn kalitopw teikan oh tangahki weren ansapw akan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division en Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 12-105, it is prohibited to drive while under the influence of alcohol or other drugs. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. my first time. Maranmadu, I me nan sus. I me nan sus. Oh, it's my first time. Maranmadu, yang it's my first time. It's my first time. Tomdari kerengi kalunga, sel kusiwekli. Bolosa de sel kesu, mralo mosiroi. Kamilki saraperuse, arguken lamomre. Mila karokan modang o, akil bekek ral duwil ko. Angkatengekel ngara kamomea, oi angkatengekel menilile, oi angkatengekel ka. Oh, it's my first time. Angkatengekel ngara kamomea, oi angkatengekel menilile, oi angkatengekel ka. It's my first time. Mesen kosonned nempe 71 PC 7-101. Kosonned sohte mweidohng aramas me sohte sapwellime de tungoal license me kamanaman sang Director en Public Safety en katanga weren nansapw akan nan ansou sohte lipilipil. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department en Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 7-101, no person shall operate any motor vehicle in the state without a valid driver's license issued by the Director. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mesen kosonned nempe 71PC 8/25, kosonned pil inapwih aramas en peidi pohn elen wehi pokon oh kihdi de pwukada aramas de mehkot sohte lipilipil nan ansou me sidohsa de weren nansapw akan wie tangatang. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Police and Security oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ong iren kalelapak komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71PC 8-125, Public Law prohibits parking vehicle to unload or pick up passengers or cargo or obstructing traffic during traffic hours. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Mahsen kosonned 71 BC 8, lain epwiki 33, kosonned inapwih driver de passenger en weren nansapw de sidohsa en ritingada wenihmw en tohn weren nansapw, salahng wasa me traffic de wasa me weren nansapw akan wie tangatang ie. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ong kalelapak, komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Public Law 71 BC 8-133 prohibits drivers and passengers from opening vehicle doors on the side facing traffic to ensure safety for all road users. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852.